Dir to vwazin, dir li pardesi tou. Dir li pardesi tou. Dan set sezon, ki to labous li pa res ferme. Oh Jesus, zot pa'nn tann mwa, mo redir li. Alelouya, dir li pardesi tou. Dan set sezon, asir twa ki to labous pa res ferme. Dir li to bizin loue, to bizin priye, to bizin deklar laparol de Die, to bizin profetiz seki Lespri pe dir. Me napa gard to labous ferme. Pep de Die, sak fwa ki ena enn atak de lennmi, eski zot pa realize, enn bann premie kiksoz ki arive, zot nepli anvi priye? Enn bann premie kiksoz ki arive, zot nepli anvi fer seki zot abitie fer. Nepli anvi loue Lesegner. Nou koumans santi nou lavwa koumans et etoufe. Konbien deza fer sa lexperyans sa? Nou santi nou lavwa koumans rod etoufe. Nou santi nou lapriyer rod etoufe. Alelouya. Bon, parski lennmi, kan lennmi li vini pou atake, li vini pou mizle nou. Dir li vini pou mizle nou. Li vini pou ferm nou labous. Li vini pou met nou dan lesilans.